Shalo uNkulunkulu isandla kakhulu. Singamshaya umoya ogcwele kakhulu izandla namhlanje. Hallelujah. Ake sishaya uYesu isandla esikhulu egameni leNkosi. Kasimqhobele kakhulu bazalwane, simqhobeleni kakhulu isandla uThixo wethu emalanga. Singavala amehlo sigobise amakhanda ethu. Bawethu ongcwele, Thixo wethu namandla onke, Baba, egameni elingaphezulu wonke amagama esithi masiwabiza, uNkulunkulu, egameni leNkosi yethu Jesu, Baba, amadimoni ayathuthumela, izifo ziyancibilika, nemithi yabathakathi iyabola. Baba ongcwele, siyabonga entambama uNkulunkulu wethu, sibonga umusa wakho, sibonga uthando lwakho, sibonga Baba ukusigcina ebudeni Baba beviki, wasigcina Thixo wethu nasebudeni bobusuku bayizolo. Ube nathi uNkulunkulu litshona ilanga, bawethu namandla, kawuthatha indawo yakho nangeli xesha. Hambe phakathi kwale ndawo, sive ubukho bakho, sive amandla, sive umlilo, sive Thixo wethu esakhe isandla esinamandla nesisindisayo. Bawethu ongcwele nangeli xesha, yonke imimoya Thixo wethu namandla siyayithulisa egameni elingaphezu kwamagama, igama leNkosi yethu Yesu. Bawethu ongcwele, siyabulela dala wensuku, siyabulela Thixo ongcwele ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you and we give you honor and we give you praise and we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Asimqhobele isandla esikhulu uThixo wethu egameni leNkosi. Molweni bazalwane emthatha, siyabulisa wonke umuntu okhona egameni leNkosi. Siyabulisa kuqala bonke otata bethu, omama, abantu abasha, ulutsha lonke egameni leNkosi. I-praise team yethu, keyboardist bethu, usound engineer bethu egameni leNkosi. Molweni mthatha, ushers zethu siyababulisa nabo, team yethu protocols, ushers wonke umuntu ngekhethekile siyabulisa botata befundisi egameni leNkosi. Kasiqhobele uYesu isandla esikhulu. Hallelujah. Imedia team yethu nabo siyababulisa egameni leNkosi yethu Yesu. Alibongwe igama leNkosi. Ngiqhobeleni isandla esikhulu uThixo. Khawubulise abantu ababili abathathu uthi molo menza wenzeka kuhle wabakhona abantu basemthatha, kodwa Nkosi hamba vele bayihlalele nje phansi. Andazi abafundisi uba bafundisa ntoni apha. Abantu bavele bahlale nje. Ayikhona, akusiyo le. Akusiyo le. Asihlali phansi. Ake nime ngenyawo, ake sime ngenyawo, ake sime ngenyawo. Ake sime ngenyawo. Ndithi wonke umuntu ohlale phansi ake mengeze inyawo. Oh, hayi Thixo. Hayi kunzima apha. Hayibo, kukho umuntu ongakazi nangoku ukuba asihlali phansi utata umfundisi angakasho. Anika ibambe bazalwane. Andiva, aniyazi. Oniyayazi. Utheni nihlala ngingakasho? Uyazi xa ndime apha fanele nihloniphe bazalwane, nibonisa ukungahloniphi mani. Iba yimbi lento. Andikwazi ukuthi ngasuka kude kangaka eDurban ndize ininzi phela into endiyekile fanele ngabe ndiyenza. Uphoxekile okanye bathathu bafundisana, bafundisa abazalwane. Anibafundisa. Bavele nakini benza so, bavele bahlale phansi. Bavele bahlale. Hayi nerongo bazalwane. Ayenziwa leyo. Asihlali phansi utata umfundisi noma ungayaphi.
xa umuntu kaThixo eza phambili siyema ngenyawo sibonisa inhlonipho intobeko kube nguye othi ningahlala phansi ningahlala phansi ningahlala phansi hey hayi cha hayi nithunjiwe nyana anikho apha ye kunzima ukuba ngenyawo kunzima uhlala ke ngoku xa sele bemile hayi bo bazalwane ni right kodwa ni right nyani hayi ikhona into endingayithi ncam apha kuni ni right ake nibone isandla sabantu bathi ayi mina tata ndi right tatam okay yehlisani ke umuntu othi tata nothi ncam wemama wena awukho right mama tu awukho right okay uzawuphuma apha mama sele right yeah kaloku xa size ebukhoneni bukaThixo sifika vele singekho right kodwa xa siphuma saphuma se right into ofanele siyenze ukukholwa ngoThixo ithi iBhayibheli lapho kudibene khona babini bathathu uThixo phakathi kwabo ukhona alibongwe igama lenkosi kanimqhwabele isandla esikhulu hallelujah praise the Lord siyabulela kakhulu bazalwane egameni lenkosi uYesu ngosem last week ke besiseJoburg bokuyiviki lethu la 6 to 6 waseGoli egameni lenkosi ethu uYesu ndike ndacela unto undlela kukho ke into yemoto bokufanele soyilungisa ento eJoburg alibongwe igama lenkosi so besishile umfundisi uKhondlo apha egameni lenkosi ethu uYesu kuhambe kahle yonke into ihambe kakuhle basaniphethe kahle bazalwana abafundisi yonke into esa right amen hayi xa ku right nami ndiyababulela abafundisi ukuthi bandenzele umthwalo wami ubelula umsebenzi wami ubelula kaloku andazi ukuzohlula andikwazi uba seDurban ndibe seJoburg ndibe seMthatha is so impossible xa beniphethe kakuhle ke ilento ke eseyifunayo bazalwana ukuba akube kuhle egameni lenkosi anisande futhi ndichange umfundisi apha soza sana mfundisi enizamchange apha andizutshintsha mfuna kule ndifuna ukuyithetha nje isase akho umfundisi onizaphinde ndimtshintshe apha akho umfundisi ozawutshintshwa apha kungasinjalo sipaka isound siyagoduka cha ayikho sizamile nokho ya sizamile nokho if yala singayiforce into ya confidence nizamtshintsha le ngifuna ukuthi abazalwane ingene apha akho mfundisi enizawuphinde ndimtshintshe apha eMthatha amen hayi futhi andidlali bazalwane di very serious like vinegar amen serious like a vinegar kaniqobela uYesu isandla esikhulu amen ndibona kakuhle ngumnguni lo pha emuva hayi bomnguni ibomnguni kodwa Jesu usike ungabusazi ukuba yintoni kahle abantu abayidingayo nyani yandiconfuse kwamna andisayazi ke mnguni kodwa ke akhonto bangcwele ndiyacela kwabahlele pha emva size apha phambili siqala uhlala from apha Nkosi yami siyakubulisa nawe tata egameni lenkosi amen yes bonke abantu basemva nje asiqaleni ukuhlala phambili alibongwe igama lenkosi haleluya bapha abanye abazalwane bathe obalovile bebangazi ukuthi utata umposteli uyeza niyacelwa abazalwane
ya niyacelwa Nkosi yami nimlalele wenza umsebenzi wakhe naye. Yasendilinde abantu yabona ke manje kungoku nihlala kakuhle ke manje baqhabeleni sanihlele kakuhle ke manje. Hallelujah. Ya nihlele Sunday nanayiphi service xa sine service eqala uhlala from phambili ukuya emva siqale emva bazalwana akukho right kuba kuhle kuba neorder xa siqala uhlala phambili ukuya emva. Alibonga igama lenkosi. Ni right kodwa bazalwane on a very serious note ni right. Amen. Siyambulela uThixo kakhulu ngani nonke enikhona. Abanye abantu bazikhommithile ke apha eIgili. Khani siqhwabele isandla egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Ndenza icela nje ningayeki ukuthandaza. Hlale emkhulekweni umthandazo uyasebenza. Mna ke bazalwane ndiphila ngomthandazo. Ayikho into endike ndizenzele yona ndingathandazanga. Nake uThixo wandifundisa ukuthi xa ndifuna izinto fanele ndikhulekile. Xa ndingathandazanga izinto azenzeki. And umthandazo lo andithethi ngawo nje. Umthandazo ndiyakholelwa kuwo. Ndiyakholelwa futhi ukuthi uThixo ophendula umthandazo. Alibonga igama lenkosi. Uke wabona kuhambe ixesha elide apha ebomini izinto zingenzeki uba nayo into yokuba noba noThixo naye akasebenzi. Abanye bayazikondemna ukuzijaja. Abanye abantu bayazijaja athi umuntu inoba ndiyona okanye ndiyisoni phambi koThixo. Into efika indimangaze tu ukuthi uThixo Mose akusumuntu othi mina ndiyazihlamba izono zabantu. Uye uThixo yena uyazithethela yena ngokwakhe. Okay bazathi ibuya phi ake siyicheke eBhayibhelini. Isaiah chapter 1 verse number 8. Ncwadi kaIsaiah chapter 1 hayibo sanibonani bafundisi. Sanibonani ingceke zenkosi ake nibashaya izandla abafundisi. Amen. Khona ungasifundela Isaiah chapter 1 verse number 8. Bangathi uyayithanda utata lento ukuyithatha kodwa asiyazi kuba iphi eBhayibhelini. So asithethe into ke ekhona. Noma ke nichisa isound ke bafundisi bami nichisa isound. Isettings zethu ukuthi nizishintshelani bazalwane sifika siyenze isound sishiye ikhala kakuhle ukuthi nitshintshela ntoni andazi nami. Antize nikani umama bazalwane. Nikeni mama asibuye nike bazalwane. Isaiah chapter 1 verse ka 8. Hallelujah. Sifundele mama. Isele ke intombi enguZiyoni. Isaiah. Asende shuba. Yewe. Verse 8. Isele ke intombi enguZiyoni. NgesiXhosa iqala ngentombi. Ake ndiyicheke mama kawuyibambe kanje. Kodwa kawuyiqhube mama mhlawumbe khona apho ezasifikisa khona. Njengexhobongo esidiliyeni. Njengempempe ensimini yemixoxozi. Yeah. Njengomzi oqingqiweyo. Hayi. Akusiyo mama. Imama manje zakucheckela zakufumanela noba ndimo ukunikeze lokhoza errong. Lapha hole la khona lapha Thank you, Jesus.
Oh sorry, ndithe mama verse 8. Oh sorry mama, not 8, 18, verse number 1:8. Isaiah chapter 1 verse number 18. Isaiah chapter 1 verse number 18. Khanise sibonisane Nanso utsho uYehova. nanso ke lena ndiyifunayo, ile ndiyifunayo. Khanize sibonisane. Kutsho uYehova. Nokuba izono zenu zide zavela zanjengengubo obomvu. Phinda futhi because ndifuna yona kanye le. Nokuba izono zenu zide zavela Nakuba izono zenu zide zavela zanjengengubo ebomvu. zanjengengubo ebomvu, Zoba mhlophe njengekhephu. zoba mhlophe njengekhephu, Nokuba zide zayingqombela nanoba zibe zade zaba yingqombela. njengebala elibomvu. Imama ndiyalithanda eligama zade zathini zaba yingqombela. Ingqombela. Zayingqombela. Zayingqombela. Esixhosa simandi kodwa zayingqombela. Zayingqombela. Zade zayingqombela. Kawuphinde mama. Nakuba Nokuba zide zayingqombela njengebala elibomvu. nakuba zithini Zide zayingqombela ithetha ukuthini ingqombe ntoni ingqombela zintoni into sezimdaka kakhulu. Oh kodwa Thixo noma sezimdaka kakhulu Thixo uzawuthini wena? zovela zinjengoboya begusha. Zizawuvela njengoboya noma zizawuvela zinjengoboya begusha. Bunjani uboya begusha? Bumhlophe kanjani? Khawukha. Ayi andingabizwa na mama umnta kodwa khawuzapha mama. Molo mama. Ayisuboya begusha yibo mama ne. So now ikhona into red up. Ukho umuntu ophethe into red, pure red. La phengi. Awu kodwa mfundisi. Manje base ngisebenzisa pocket square kamfundisi. Okay, I'm teaching their fundisi. Yeah, red nyana mfundisi. So now asibuke asijongeni. Lento sonke siyavumelana red mostly handkerchief. Red. So now uthi nguThixo othetha. Kawuphinde mama la verse. Ufuna abantu babambe. Nokuba zide zayingqombela njengebala elibomvu. Njengebala elibomvu. Zovela zinjengoboya begusha. In other words noma ngabe zired zibomvu. Zimbovu zired like a blood. But uthi uThixo xa niza kum sihlale phansi sithethe indaba. Lezazona ezibomvu njengegazi uthi uThixo zizawutshintsha zibe mhlophe njengengubo kamama. Njengoboya bezimvu obumhlophe noma sibomvu njengegazi kodwa ingceba zikaThixo xa siza kuye sizivuma sizilanda phambi kwakhe uThixo uyakuzixolela zizawusuka apha ku-red zize apha ku-white. Bendithi abantu bazamqhobela isandla uThixo wethu kuba oh Thixo. Bendithi abantu bazathi oh Thixo inceba zakho. Nkosi mama wami inhle ibhatyi yakho. Inhle mama imhlophe
Enkosi mfundisi wami. Hayi buyisela tata umfundisi. Nxibe kakuhle man, nxibe kakuhle. Ya, nxiba kakuhle tata. So now asibambeni ke bazalwane. Many people xa bekhonza uThixo bayamkhonza uThixo ndikuvile sisi unqina ntanami. Uyabona manje now that uThixo uYesu selakusizile sefanele manje uThixo akuphe ubulumko ukuba ke lento yakho uyibeka njani. Kukho omnye umuntu engamlimaza indlela oyibeka ngayo do wena uyithetha innocently ubulela amandla kaThixo into uthi xa yenze phezu kwakho. Kodwa xa sifuna ukuwina isouls now, sifuna ukuwina umphefumulo, kukho umuntu ongafika apha ahlale phakathi uyaqala ufika wena uyanqina uphana ngobunqina ubulela amandla kaThixo. Uyandiva sisi? Athi omnye umuntu kanti kuyadlalwa kula cawe kumiswa abantu aba-10 kanti wena ubulela uThixo ukuba usizakele manje uright. Andithi uyayiva mose mfundisi? Ya, nawe na umfundisi ungathi apha akho wena njengomholi kumele angikhulume kanjalo. Kaloku vele xa ungumfundisi vele silindele ukuba uzophila ubungcwele. Yileyo vele silindela, awuna choice xa ungumfundisi silindele into oba uzophila vele ubungcwele. Because soze ukwazi ukukhupha abantu kwa wena usesengxakini. Uyayibona loo nto? So wena njengomfundisi ke mfundisi wami fanele usho xa unqina tata uba uThixo wandisiza. Nami ndingumuntu namuso every time ndiyatsho kuba uThixo wayisiza eyami impilo. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. But fanele siyibeke in a way yokuthi nomuntu ohluphekile ngaphandle obethakele ngaphandle xa efika apha athi if uThixo uyakwazi ukwenza ngolihlobo nami ndiyawafuna ukwabona lamandla kaLothixo. Alibonga igama lenkosi. So uthi xa siphe mani indlela yokuthetha as much as yes fanele sibe innocent sibe pure uThixo sithethe sibulela uThixo izinto azenzile ukuthi kodwa sibe nendlela yobulumko so ukhulekela umoya wobulumko. Kukho abanye abantu esingabawina abanye singabagqotha bahamba ngoba bazocuba ukusho ukuthi kuyadlalwa pha kanti thina sibulela lamandla kaLothixo. Molweni emthatha. Hayi bo molweni emthatha molweni. Amen. Molweni bo molweni. Hallelujah. Kanti imqhobela isandla esikhulu uThixo wethu. Okay? Sawungena ezulu, sawungena. Into nje ukuthi fanele bazona bethu sibafundise even uthetha xa beme apha phambili. Fanele sifunde uthetha and intetho yethu fanele kube into ezawuwina abantu basibone isizathu sokuba beze bazokhonza. Yabo singathi thina siyanqina kanti kwelinye iside siyabagqotha abantu. Bathi abantu yo pha kula team yalamfundisi yokuma abantu abarongo pha umuntu azithethele yena. Kanti lo mntana shemu uthetha ubalisa ngamandla kaThixo ukuba uThixo umthathephi. But omnye umuntu angayiva rongo. So that is why siswami xa uyibeka fanele uyibeke ngendlela yokuthi siwine isouls, especially kwelixesha siphila kulo. uThixo ufuna abantu babuyele kuye. Hey kuzawuvalwa futhi abantu usoze kuzawuvalwa izincango zizawuvalwa. Siphila kwi-grace time. Siphila kwixesha lomsa kaThixo. Siphila kwixesha lezinceba zikaThixo. Hallelujah. Siyabhala, sibhala incwadi. Mawulibela uzapha ecaweni ubhala incwadi mntanami izawufundwa ngenye imini. Hallelujah. That is why xa uze ecaweni fanele umkhonze kwamanyani uThixo uthandaze kwamanyani ukholo kwamanyani. Hallelujah. Ubuthakathaka sali bukhona, i-challenges zikhona mntana sekhaya enezehlela wonke umuntu. Zehlela mfundisi, zehlela mpostile, zehlela bishop, zehlela mprofeti, zehlela wonke umuntu. Kodwa after all fanele sime entandweni kaThixo. Alibonga igama lenkosi. Sima mzalwana abantu sebathetha sebathi ayikho lanto abanye basuka apha bathini balandela. Hey simasele kunjalo
because thina siyayazi into esiyimelayo, siyamazi nalo Thixo, simbonile kuba usithathephi wasibekaphi. Alibongwe igama lenkosi. Ni right kodwa emthatha? Amen. Ni right bangcwele? Amen. Ayibona ni right? Amen. Andikayiva lengxolo yalapha emthatha. Ni right emthatha, ni right? Amen. Ay yabangcono ke ndiyaniva manje. Sanibonani bazalwane, bakhona abaqala ufika phakathi kwethu ababayithiwa ndibasi. Ndiyabazi abantu balapha emthatha. Ababayithiwa bosisa cha anginazi abantwana basekhaya. Hayi ngathanda iqala ukubona wena mama. Nawe mama yaqala ufika? Hayi, yaqala ufika? Hayibo unenhlanhla ubuze umfundisi uqala ufika ecaweni. Hayi uyathandaza nyani uthi unawe. I-confirmation ukuba lekhaya lakho leli. Ya nawe mkhonzi hayi ndiyaqala ukukubona tata. Nkosi kakhulu manje ukuthi ufike. Thixo akusikele. Right bazalwane asibuyenike. Ngifuna ukushare izwi lika Thixo apha kule ndindlulela kubantu abaphila no guilty wokuthi mina sendone kakhulu. I don't think ukuba uThixo angandixolela. Niyazi ukuthi kukhona abantu abaphila naleyo nto. So leyo nto ingozi because yenza ukuthi kusho kwa wena uyamngabaza uThixo. And xa uzawuphila no guilty bambani singabantu sinayi conscious, wonke umuntu unayi conscious. I-conscious ungunembeza, wonke umuntu unawo unembeza. And iba khona into sometimes xa uthandaza izinto zingenzeki, iba khona into apha kuwe it maybe andenzanga okanye maybe andenzi kakuhle. That's why uthi xa ngayiphendula imikhuleko yami ufuna ukukuxelela namhlanje no, that's not true. uThixo wonke umuntu uzimisele ukuba yonke into esiyicela kuye asenzele yona. That's what God desires. Ithi iBhayibheli uThixo uyafisa ukuba bonke abantu bafinyelele ekwazini inyaniso yakhe. Kwaze inyaniso kaThixo ukwazi ukuba uThixo ukhona uyaphila. Like many people abayikholelwa into yokuba uThixo ukhona. Sakhona abantu abasakholelwa kuzinyanya, kukho abantu abakholelwa kuzinto eziphathekayo. Into yokukholwa nguThixo ukuba uThixo uyaphila umuntu ngaphandle kokuba azadibanise izinto athintini ngomkhuleko ngomthandazo umuntu uyaphila. Yebo bazalwane, yabona if besengaphili ngalo Thixo kudala sisurvive. Sike satyi poison, sike sathakatho, sike sathintini, but sasurvive ngalo Thixo. Abanye uThixo usisize singakamazi sisamphika kangakanani ke ngoku sesimazi. Alibongwe igama lenkosi. Ukuthi akenzeki kuwe akusho ukuthi uThixo akezwa okanye uThixo akekho. uThixo ukhona, uThixo uyaphila. Many times ndiprovile into yokuba uThixo ukhona. Alibongwe igama lenkosi. If ixesha belikhona benza uthi ubungqina bontombazana ofike Sunday eDurban Phakumo Road bekufanele afike ngala veki. What decide wathi nakanjani ndiya ecaweni yakatata uChabalala wayifuna wathi ndizayifaka apha. Xa esendleleni wathola iphantshari yafa imoto. While abhize azama ukuthi amise abantu ukuthi bamsize ukuthi akwazi ushintsha into ithaya. Kwavela abafana bayi3 uthi xa bevela abafana bayi3 bavele bamthuka bathi hey wena letha leyo phone, ulethe bathatha into ibag yakhe bathatha ifone washiya kangananto. Kwade kwema abanye obotata bafike bamsiza bamfakela into bamtshentshela ithaya. So khanga kwazi ukuthi afike ecaweni. Ufuna ukubonisa amandla kaLothixo. Ajika athi ayisele ku late utata uChabalala liphumile icawa. The following week, which was last week Sunday, uyafika fune icawa ayifumana. Xa engena esihla emotweni adibana notata umfundisi uNdabandaba. Athi tata molo kunjani? Itata icawa katata uChaps lena. Athi umfundisi uNdabandaba yes. Athi Eagle Mountain le. Athi yes. Athi leka Chabalala. Athi yewe sisi. Athi yo tata nkosi yami umfundisi ubonwa njani? Is a special. I have a special prayer endifuna ukuyicela kulo tata. Athi ayikhululeka mama uzawukhulekelwa apha ekhaya ayiphumi xa ungakhulekelwanga.
ungabekwanga izandla. Hayi iGiant Mountain ayiphuma icawe ungabekwanga izandla. Haleluya. Okanye befundisi bakhe bayikhuphe banganibeka. Kodwa phela naku ukubekwa njalo ngamanye amaxesha right baniyeke nje banganibeki, because xa nibekwa njalo nizawuluza ifaith, because uzawubekwa izandla kungenze bese uthi wena hayi kusho ukuthi ayisebenzi lento kanti iyasebenza. Haleluya. Uthi ke lo sisi xa sendivala uthi undabandaba tata ungakhohlwa lo sisi othi ucela isipeshini, ngithi ngosendalibala ndithi sisi khawuze uphi lo sisi oze for special prayer uyeza. Ndiyabuza uyasho ukuthi tata befane ngifike last week ndafumana iphantshana. Ngithi sign number 1 bazalwane yokuba endaweni oya kuyo uzofumana ibreakthrough, uzafumana insikelelo zikaThixo. Number 1, xa usiya uzoba ne-challenges. Mamelani ke ngixelela indaba. uSathane soze aze akuvimbe uya ecaweni enamadimoni. Uza kuvimbela ntoni? Ngowakhe mos uye ecaweni yakhe. But xa uya ecaweni apho uzawufumana khona insikelelo zikaThixo, ufumana ukhuselo lukaThixo, uzawuvinjwa. Kaloku wena xa usiya ecaweni mos abathakathi bayakujonga. Kukho into zabo bazithumelayo, ezazinto ziyathetha, ziyamamela, zitsho ukuba uthi uya ecaweni kaChabalala. KwaChabalala bese bayacheka ukuba ngubani lo Chabalala okuzayo kuye, bathi oh kanti nguloyo lo sihluphayo. Mna kuthi inxoke nje uthi engadlali ngedemoni ngilikhahlela ubusuku nemini, likhaba ndisho ndilele ebusuku. Kulamavika phela ukuthi kolosho kwandizama mfundisi yemihlolo yami. Ndiyayiva mani lento ethi ngesithunzi ithi ndilele ndithi hayi mhlawumbe futhi ndithi ngumtshana, ndithi umtshana ekamereni yami ufuna ntoni. Ndiyayiva mani lento ithi shup isithunzi. Ndithi ndilalele ithi ayimamele uba uzawuthetha athi malume. Ndithi utheni umtshana angathethi ngoku xa ndivula amehlo akho kwanto ndiphinde ndilale. Indiyekelelo xa senabo 10 15 minutes 20 minutes iphinde lento ithi. Ndathi yabona namhlanje apha endlini ayikuzawubethwana. Ndivula amehlo kancinci ndithi andiyiboni lento. Yabona bendifisa ukuthi lento ndiyibone ne. Xa ndiyibona uyabona uTikoloshe bengifuna ukumbamba. Yabona nje kube ndike ndambamba uTikoloshe ndamuthi ngqi. Bendizawubukisa ngaye. Bendizawuthatha ifoni yami ndiyibeke endaweni apho khona izakwazi ukurekhoda kubonakala. Bendizambamba uTikoloshe ndimbethe edongeni, ndimbethe bondeni, ndimnyathele. Bendizambetha azasho ukuthi yo ndaze ndayenza ingxaki ukungena pha. Manje nithi yabona makabuya ngoba undlulile kokuqala. Davis Thunzi sithi ndavuka ndathi ndakabona nto ndaphinde ndalala. Xa apha ndithi ndiyabuthatha khona ubuthongo ndiyeva ukuthi nayi lento iyandlula. Ndivula amehlo ndithi mhlambe nze hayi andiyiboni. Bese ndithi ndilindeleke nje mfundisi xa ike yandithinta, xa ike yandibamba, xa ke nje yenza imistake yandibamba, yo lanto ifuna ukuzapha ku. Ndiyeva manje ukuthi ikhona lento engathi ifuna ukunibamba nivala umoya. Ndithi ngizwe ukuthi kukhona into ethi umoya. Ndithi ngammista Nkosi yami lo Tikoloshe. Manje ayibonakali le yanto kodwa ndiyeva ngathi ifuna ukunihlasela. Ndithi mina na umhlolo wami zawuhlaselwa nguTikoloshe erumini yami okanye ndiyaphupha. Hey ndithandaze. Xa ndigqiba uthandaza ndibona ifestile ikhethini. Ifestile bendiyivulile kuyashisa ke eDurban. Ndibona ikhethini bangathi like uyabona xa uvala ucango kune festile. Niyabona mos ikhethini bayenza njani? Ikhethini ithi. So kwenzeke njalo ndithi hayi mos ucango khanda ulithindi. Ikhethini ithi. Ndizibuza ukuba yintoni lena ethi ikhethini? Kubekho ivoice ethetha apha kum ithi hayi nguye bephuma ubehamba.
ndithi Thixo akakaphinda abuye man lo Tikuloshe ndifuna ukumbamba man ndifuna ukumkhahlela ndifuna ukumbetha uyabona uTikuloshe safuna ukumbetha mina xa ndingambamba ndizawuhamba naye kuzo zonke iibranch ndithi nangu lo Tikuloshe ayibo molweni amthatha molweni ayeye Satana yeye ayeye madimona yeye. That is power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Deliverance in the name of Akanilisa kakhulu niqhobele iyosisandla esikhulu. Oh hallelujah. Praise the Lord. Asingene nezwini lenkosi sikhulekela abantu bakaThixo sigoduke egameni lenkosi ethu Yesu. Amen. Praise the Lord. Ngiyacela nje ngiyakhuthaza kubazalwane asiba inviteni sibameme abantu siqhubeke bafundisi nani niqhubeke nisebenze ngamandla nikhuphuke intaba nikhuleke nizambona uThixo we-Eagle Mountain uThixo katata uChabalala uyaphila ke owami uThixo uyaphila kimi angaphila nakuwe uyisimanga lo Jesu awuyaphila ke phila kimi angaphila nakuwe uyisimanga lo Jesu uyaphila Hallelujah. Now, Luke chapter number 13, verse number 11 to verse number 13. Luke chapter 13, verse 11, 12, 13. Luke chapter 13, verse 11, 12, 13. Luke chapter number 13, verse number 11, verse number 12. Uyophelela pha ku verse number 13. Kuba bonke abaqala ufika phakathi kwethu siyanibulisa bazalwane enkosi kakhulu kuba nifike nesivakashela uThixo anisekelele mama siyabulela kodwa wena mama uqala uyaqala ufika nyana tikwaze lapha ukufana kwabantu yo kodwa ubuso bakho bo familia shem kodwa ke kulungile enkosi kakhulu nawe mama nabo bonke nje abaqala ufika mfowethu my brother inkosi kubusisa siyabonga ngicela bazalwane yesithola nali izwi likaThixo emalanga esakhulekela phezukwana and I believe kuba lizoba ne-impact komnye nomnye okhona apha mama ungasifundela Luke chapter number 13 verse number 11 to number 13 alibongwe igama lenkosi. Kwabonakala ntokazi ibinomoya wobulwelwe iminyaka 18. Kawuphinde futhi mama. Kwabonakala kukho ntokazi ibinomoya wobulwelwe. Le ntokazi ibinomoya wobulwelwe, umoya wobulwelwe, umoya wobuthakathaka, umoya lo okuthiwa infirmity spirit. Infirmity spirit ngumoya wobulwelwe, ngumoya wobuthakathaka. Lwa moya othi noma ufuna ukwenza into but lwa moya uyakuoppressa. La moya uyacindezela uend up uthi yazi ndifuna ukukhuleka ugqibela ungathandazanga ube nento yokuthi ekule veki nisafuna ukuthatha ifasting iphela iveki ungayithathanga. So umoya wobulwelwe ngumoya wobuthakathaka othi xa ufuna ukwenza into
enhle lo moya uyamelana nomuntu ocinga positive. Moya wobulwelwe ngumoya wobuthakathaka owenza ukuthi nasecaweni xa kuyicawe on Sunday uthi ish, okanye on Saturday night athi umoya ngcwele hamba ecaweni ngomso uthi hayi ngiyaya ecaweni ngomso, but Sunday morning uva ukuba kukho into ndiyafuna but andifuni. Andazi noma iyavakala lento endiyithetha, ndiyafuna mara andifuni, mara ndiyafuna mara andifuni. Awukazi ube nalento ndiyafuna mara andifuni. Is either ekugqibeleni uyaya okanye ungayi. So now the infirmative spirit, kahle kahle, this is a demon. It's a spirit that attacks the mind, that paralyzes the body. It starts by affecting your mind and end up paralyzing your body because your body becomes weaker. But the attack starts from your mind. Kukho ama demon that specializes ngengqondo. In fact, ingqondo yomntu ibalulekile kuThixo. That is why ithi iBhayibhile ingqondo yenu mayiguqulwe yenziwe busha, because awukwazi ukhonza uThixo ngengqondo yayizolo yakudala. Xa ungumzalwane ingqondo yakho fanele yenziwe busha, because andikwazi ukukhonza uThixo ngezolo lam. Izolo lam khange libe lihle futhi soze libe lihle. And izolo lam nami ezinye izinto andizikhethelanga ukuba ndizawudlula okanye ndigqithe kule nto. Kukho into ekufikela uzifumane sewuphakathi kuyo. Yile nto bendiyitsho ba kukho abantu abasaphila ngezolo labo. Ukuba mna ndiyazazi apho ndiphuma, kukho abantu abaphila ngofanele njalo umsizele umuntu wakhona. Kukho abantu abafuna usizelwa, kanti ngoku xa sele ulapha kuYesu sufuna usizelwa. Phakama, vuka, uthi Thixo uthe ezwini lakho. Haleluya. Ubeka mama, moya wobuthakathaka, ibina moya wobulwelwe, moya wobulwelwe. iminyaka 18. Ngubani ke lo? 18 years. Hayi kodwa Nkosi, hey baza, yazi sihlala sikhala sithi kunini umuntu seyiphelile 5 years umuntu akaphangeli, seyiphelile 10 years umuntu akaphangeli. Kawuve apha for 18 years lo mama anobulwelwe. 18 years ayingomdlalo. Enza chaza lokuba ubulwelwe bebumbambe lo mama wade wabhenda wade wagoba. Xa ehamba wengakwazi uhamba straight, noma xa ehamba uhamba so, uyagoba. Lo moya awuvumi ukuthi aphakame. Lo moya okoko umbambile uthi goba. Kawufana ucinga umuntu asuka endlini ezecaweni ehamba kanje angafika nini. Kodwa lo mama khanga yeke noma kunjalo. Wathi kuThixo kulapho ndiya khona. Ukuthi ndinobulwelwe kuThixo endlini kaThixo kulapho ndiya khona. Hayi bazalwana, lukhona usuku olufikela umuntu uyazi ungeze ecaweni and keep on coming kungenzeki into, kodwa liyaba linye ilanga uThixo enzinto kuwe udumangalo othuka uthi yo kutheni kwenze njani. Keep on coming uThixo uzokwenza into. Asihambe mama. Yaye igobile ingenakho okanye ukuziphakamisa.
egobile enganako ukuziphakamisa, in other words angakwazi ukuma straight, uyahamba nomama uhamba kanje, uyaphuma ekhaya uyahlamba ugobile, uyalala ugobile, ebhedini yakhe akakwazi ulala abe straight nditsho nomalele ugobile. And lento ayisukuthi ayi udalwe anjalo. Yabona musikukho abantu okuthiwa ayiwazalwa anjalo ayigobile. Mamela leka lo mama asinto akazalwanga aso. Lento inokwenza nomoya thizeni. Umoya wakhona obizwa ngokuthi infirmative spirit. Umoya wobuthakathaka akakwazi ukuziphakamela. Kuyanikelwa apha uletha umnikelo afika ubeke apha. Kuyathandazelwa apha abantu bakhiwisha uza kutata umfundise agobile athe ibuhlungu into yalo mama kodwa kunento zokwenzeka because apha kukhona khona uThixo siyenzeka izinto kawuthinta babini abathathu uthi namhlanje kunento zokwenzeka. Oh hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Kawugqibezele mama ufika ku13 dishumaye Ndokasindini kutsho Yesu. Khululeka ebulwelweni bakho. Awu Thixo. Verse 13. Yewe. Wayibeka ke izandla. Ya. Yoluka kwangoko yazukisa uThixo. Sho. Yaluleka kwangoko uYesu ayibeka isandla. Now lo moya wobuthakathaka wasuka. Uyayibona into yokuba akadalwanga enjalo kodwa kunomoya owamhlasela wathi xa umhlasela wamgobisa. And now le demon xa limgobisa liyazi kuba kukho izinto angeke akwazi ukuzenza because even bangabe ufuna uthatha iswekile pha ekhabetheni sozakwazi because ugobile. Nasestofini pha akakwazi kuma pha estofini because ugobile. Yonke into uyenzelwa lo moya umbambile uthi ukuphakama kona sosuphakama. Xa sithi uyaphakama uva inhlungu okoko agobile lo mama uyahamba. Xa evula igate uvula agobile. Yonke into xa elela ulala agobile. Ngenye imini uyahamba nomama ecaweni ithi iBhayibhile uYesu akumbona wambisa wathi mama khawuze apha weza lo mama kuYesu ugobile. Ithi iBhayibhile wambeka isandla immediately ngalo lelo xesha uYesu ambeka isandla woluleka waphakama. Namhlanje njememezele mtha every infirmative spirit, every spirit bazalwa esibophe abantu, yonke imoya egobisa abantu dithi namhlanje uyaluleka. Yonke imimoya evala abantu kule ndawo I prophesy uyaluleka. The devil is a liar. I don't know what is your infirmative. Your infirmative spirit maybe umsebenzi awufumana umsebenzi ugobile unento kugobisi but soon uzoluleka. Mhlambe your infirmative spirit ukuba ungabi nemali waswele uncele kubantu kodwa namhlanje ngithi uzoluleka. Namhlanje ngithi uzophakama. Kawuthinte ababini abathathu uthi uzophakama uzophakama uzophakama. Lumeza xalela umeza uzophakama.
ndikuxelela uMesi uzophakama. Hayi uzophakama. Uzophakama. The devil is a liar. Uzophakama. Andiyazi lento ekubambile njengoba ugobile nje. Andazi into lekubambile, but into endiyaziyo lo Thixo esimshumayelayo, lo Thixo enthetha ngaye wamolula lo mama agobile, wambetha emhlane, waphakama umama, wahamba kakuhle. Mamela, kukho into ekubambile. Ndithi mina kuwe uzoluleka, uzophakama. Okwangoku izinto zikubambile zicindeze. Every time xa uthi uyaphakama kukho lo moya okushonisa pha. Njalo xa uthi ubekile wasave imali kukho lo moya ofika uthatha imali. Ugobile wenze nje, but namhlanje uthi uThixo hambe mthatha, hamba memezela ukuba bazophakama. Hey, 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 hey. Uyaphakama mntasekhaya, uyaphakama. The devil is a liar. Namagqwirha lapha emthatha abamba ubomi bakho, uThixo uyakuphakamisa. Ndiyayithanda mani into yokuphakanyiswa nguThixo. Yo bazalwane kumandi uphakanyiswa nguThixo. Ingxaki yokuphakanyiswa ngabantu, abantu namhlanje bayokonyula bakuphakamise bakubeke pha ngomso bathi hayi sidikiwe nguye. Uzaba nengxaki xa uzawuhamba uphakanyiswe ngabantu uThixo angakuphakamisa. Mnandi ukuphakanyiswa nguThixo, bathi bakuphakamisa abantu kube nguThixo oqale wakuphakamisa. Namhlanje ngithi ziyashintsha izinto. The devil is a liar. Yabazalwana lithethwa izwi likaThixo, lathethwa laphindela umva lingawenzanga umsebenzi. Njengoba ngilithetha namhlanje in the realms of the spirit, kukho abantu uThixo abaphakamisa. Akothi rise up, O Zion. Rise up, O Zion. Rise up, O Zion. Rise up, O Zion. Let the King of glory come in. Who is the King of glory? He is the Lord God Almighty. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last, the one who was and is, the one that is to come, the unchanging God. Rise up, rise up. Shekatalima Hosaya. Kautita babina batatu to rise up, rise up, rise up, rise up. Rise up, rise up, rise up, rise up, rise up. Rise up, rise up, rise up, rise up. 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 You infirmity spirit, you infirmity spirit, I command you in the name of Jesus. Lose them now, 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 lose them now. In Jesus' name, come kabeli isandla esikhulu Yesu. Emhlabeni nasemazulwini akekho ofana nawe, oshadama hosia. Emhlabeni nasemazulwini emhlabeni nasemazulwini
nasemazulwini ake ufana na. Say for the last time. Emhlabeni nasemazulwini akekho yabafana nawe. Mama sengiyathandaza. Gqibezela mama wami sendiyakhuleka. Oh, glory to Jesus. Oh, verse number 13 mama khawundiphe u13 sendiyathandaza. Wayibeka ngezandla yoluka kwangoko yazukisa uThixo. Oh, Nkosi yami kwangaphela neveki. Kwangaphela nosuku. Kwangaphela no 3 days. Kwangoko enzeke instant miracles. I prophesy instant miracle. I don't know who's waiting for a miracle, but to someone who's expecting an instant miracle, I pray and I release it in the name of Jesus. I release it. Ikapasuta parata. Hey, kwangathi ngaba khona abantu abefika bangena abaphuma phecaweni xa umuntu athatha ifoni yakhe afumana imessage ethi come to interview tomorrow. Kwangathi umuntu xa ephuma apha angathi uvula ifoni yakhe kuthiwa congratulations, you have received a job. Congratulations, you have received 50,000 Congratulations, you have won $1 million. Somebody say yes, Lord. Somebody say yes, Lord. Thank you, Jesus. Izamama sendiyafala. Izamama sendiyafala. Izamama sendiyafala. Ngifuna uba abantu bangayivisisi lento, ngifuna wonke umuntu olapha ayive, ayivisise. Khawuqale pha ku 11. Verse 11. Kwabonakala kukho ntokazi ibinomoya wobulwelwe iminyaka elishumi elinesibhozo. 18 years. Yaye igobile ingenako kanye ukuziphakamisa. Yaye igobile inganako ukuziphakamisa. Even ifuna ukuphakama liyala ithambo. Ithambo lingenwe yimimoya. Yahlala phakathi kwethambo wena okwabona umuntu ophethwe yicancer yamathambo. Xa umthinta uva enye inhlungu ngakubetha nokukubetha. Lo moya ungene phakathi kwespinal cord. Apha kwi-backbone akakwazi ukuma lo mama ugobile ayahamba ngolhlobo xa bembulisa abantu kuyema ajonga abantu avume ogqiba aqhubeke nohambo ugobile umuntu kaThixo yaphela iminyaka olko agobile akwenzeki kanti ngenye imini uzathi xa efika ecaweni kanti ufika kukhona uYesu ngaleyo mini. Ithi iBhayibhile uYesu kumbona wathi mama khawuze apha. Wambuza uba yintoni ingxaki. Wathi Yesu andikwazi ukwaluleka oko ndagobeka seyi-18 iminyaka ndigobile. Ithi iBhayibhile uYesu kufa ixesha lingaka umama agobile angakwazi uhamba
ithi iBhayibhile uYesu wamthinta mama, khawuze apha mama, kawuphinde ubuye mama, kawubuye kawuphinde ubuye mama. Nkosami, khanti ndenza umzekelo, ndazi uThixo ukuba wenza ntoni apha kuwe. Ibeka ifoni mama, ibeka ifoni. Nangu lo mama uya ecaweni, okoko uyaya ecaweni, kodwa akho mmangaliso olwenzakalayo. Afika umfundisi uyambeka isandla, agoduka iphume icawe. Ngeveke elandelayo ngoba mama wami ikhona into uThixo ayenza pha kuwe. Kushata riparadoshaka. Iza mama, iza mama, iza. Kukho into uThixo ayenzayo apha kuwe. Ungaboni wena ndenza i-demonstration ngawe. Ngumoya kaThixo, yiwo ondiholayo. Iza mama, ndizaxelela ukuba wenze ntoni. Khawuzapha, iza mama wami, iza. Ndifuna mama ufane nalo mama. Mama izapha, Nkosi yami Thixo, izapha kumi mama, izapha kum. Baba kuma ufane nala mama iBhayibhile ethetha ngaye. Wayegobile, goba mama, goba. Hamba mama, hamba. Asululeka lo mama, wayengakhona ukululeka mama, wayehamba agobile. Iza mama, ndiyafundisa kaloku. Uhamba ngolhlobo lo mama. uYesu ambiza hleli pha, hamba pha esitulweni, xa ndikubiza uze kum. Kukhona into ayenzayo uNkulunkulu kulo mama. Glory to Jesus. Oshaparadosha. Hlala apha esitulweni mama, hlala apho, hlala. Ayehleli uhlala agobile, goba mama, goba. uYesu kumbona kuba wonke umuntu uhleli kakuhle, uqondile. Ithi iBhayibhile uYesu wathi khawuzapha mama, izapha mama, iza ugobile mama, kodwa Thixo iza yenza lento umprofeti kaThixo athi yenze. Namhlanje usuku lwakho lokukhululeka, yenza lento endiyithethayo, because kunento uThixo ayenzayo apha ebomini bakho. Ukungena kwakho nokuphuma kwakho namhlanje sose kufane. Hallelujah. Give intambiso kaThixo. Shaparadoshi kapaya. Shenana babosaye. Ebababaya. Ena makosanta parata. Ithi iBhayibhile weza lo mama agobile. Xa eza agobile, iBhayibhile ithi uYesu wamthinta ngesandla. Xa uYesu amthinta ngesandla, waluleka mama, waluleka lo mama, wacelebrate, wajabula ukuba namhlanje yonke ingxaki mama obhekene nayo, namhlanje usuku lwakho lwe-deliverance. Be delivered, be free, be free, be free, be free, be free, be free, be free. In Jesus' name, I declare you free, mama. I declare you free. Ukhululekile, qhubelani uYesu isandla esikhulu. Satabaya Shekatala Babasa Dela Bosika Shik Parados Shekelebe Kabelanuya Sisanta School. Mongole siyabonga. Oshadaba Hosia. Ina mama makuda papa saya. AwuThixo wena usebenza ngezindlela zakho. Ake nimqhobele isandla esikhulu uThixo namhlanje. Mamelani woshaba hosita. Mamelani bazalwane sengiyathandaza. I-understandeni into kaThixo, i-deliverance is a process. I-deliverance yinto ethatha ixesha.
But kukho kwamanye amaxesha uThixo abanye abantu deliverance abo bayifumana instantly. Yenzeka immediately. Omnye akusukuthi akwenzakalanga. Yazi sometimes ukuthintwe ubekwe isandla uphume wena uziva still usayiva inhlungu. Xa ugoduka still usayiva inhlungu. Xa ufika ekhaya still usayiva inhlungu. Kodwa isimanga the following day akusa kuba ngusuku olandelayo uzive uba andi-right iphelile andiseva kwa pain andiseva kwa nhlungu. Yini indaba? Bekune process. Now uThixo uyayenza i-instant miracle. I pray in the name of Jesus. Kwangathi ungabakho abantu apha uThixo azabapha instant miracle. Kwenze kumangaliso namhlanje. Abantu bakubuza bathi hayibo siyakwazi kwenzeke nini? Uthi kwenzeke namhlanje. Ngomso bathi kwenzeke nini? Uthi kwenzeke izolo. Thandaza. Hlalani phansi. Sendiyathandaza. Wahlazulwa ngenxa yami. Yiwa laphakade. Dizendi. Before a miracle happens to you, there are three things. There's a demonstration up. That for a miracle to happen to someone, ndoqala ezakwenzeka fanele uzifumane usendaweni right ngexesha elinjani ukuyiposition enjani yabona ba yonke into yakho ihamba ngo right. For a miracle to happen, ukuze kwenzakale ummangaliso apha kuwe fanele uzifumane usendaweni right. Nansi indawo. It's a place yokuqala. Secondly, it's a time. Thirdly, it's a position. A miracle will never happen to someone who's out of position. Ayanivanga bazalwa. Dithi ummangaliso soze wenzeke kumuntu ongekho kwiposition osesimeni okanye osendaweni right. Ukuze uThixo enze ummangaliso ebomini bakho, number 1 fanele uzifumane usendaweni right ngexesha eli right kwiposition right. Z3 akukho mntu noma singachecka bonke abantu uThixo abenzela ummangaliso eBhayibhelini singabathatha. Everyone uThixo kamenzela asithatha indoda yayilele echibini laseBethesda. The Bible every time ingilosi yayehla ezulwini yehlele kwelichibi ifike izamazamise amanzi ogqibapho ihambe. After ingilosi inyuka ihamba iyezulwini abantu bayangena thwala. Kuthiwa noma ngabe umuntu unasiphi isifo ake wanyathela wathinta lawa amanzi uyaphila. Now yaba khona into yokuthi uzifumane usendaweni right ngexesha eli right kodwa ubingabikho kuposition. Kanti futhi kuyenzeka ube sendaweni right kodwa ngexesha elirongo.
The man who was laying in the pool of Bethesda, that man was in the right place. Why did he in the right place? Because that's where the angel descended. Kulapho ingilosi ehlela kho. Ulele eduze kwechibi. Akakwazi lo muntu ukuzifaka. Ulele usendaweni right. But akanayo iability yokuzifaka. Uyafana nalo mama. Imeko yakhe ugobile. Kodwa uyaye ecaweni. Usendaweni right. But ingakakadibani nomuntu ozonqonda ingxaki yakhe. Ngoba kukho umuntu afikayo athunywa nguThixo. Athi xa efika angayazi nakuyazi ingxaki yakho. Kodwa afika ahlale phezu kwento yakho. Hayi ngomuntu kepha nguThixo. The pool of Bethesda. The man was in the right place. Let us check the time. Was the time right for this man to lie in the pool of Bethesda? Yes, the time was right. Let us check the position. Was the man in the right position while he was sleeping there? The man was not in the right position. Why? Why you such umfundisi? Why uthi lo muntu ubengekho kuyiposition right? Because the condition yakhe ibingamvumeli. Usendaweni right. Ulele kule ndawo nalichibi. Ixesha afike ngalo apha li right because ithi iBhayibhile every time, not every time. I say corrected, not every time. But ithi iBhayibhile bekukho amalanga. In other words, lento bengenzeki every day. Asibambeni. Yey. Uyabona ukulova icawe kuyingxaki. I'm telling you. Why? Because you never know ukuba uThixo uzawusebenza nini. Lo moya we-infirmity lobo bambe lo ma. Ithi iBhayibhile lo moya bomcindezela. Look what lo mama into beyenza. Eva kuba ucindezelekile lo mama. Uzawuphuma lo mama thatha itshali yakhe. Abheke ecaweni. Ahambe lo mama. Imeko icondition akuyo ayimvumeli. Nabantu bathi mama kodwa intoni uzistrafa kangaka? Uyakwenza ntoni ecaweni mama unje? Mosi kuyafana nalecawa ikwenzela into. Kodwa okokuyaya. Sivile kuthiwa last week kuphiliswa umnye pha. Inoba wena uThixo akakuthandi. Noba wena uThixo ukulahlile. Noba wena kunento yenzile kuThixo. Kodwa lo mama khanga mameli intatho zabantu. Lo mama waya. Aloka gobila njalo. Waya lo mama. Dibana nabantu bathetha baze bathula. Yabona xa uThixo azokwenza into kumele kube khona iopposition evukayo. Kumele kube khona abantu abavukayo. Kumele kube khona abantu abazocriticize. Kumele kube khona abantu abazothi lento yakho
kodwa wena ulokuthi nje ndiyaya. Hey kodwa bazalwane yazi maninga understand the spiritual things man. Xa ningaqonda izinto zikamoya. Especially abazalwane balapha eIgili, abazalwane abakhonza apha. Bazalwane if ningaqonda izinto zikamoya kuba kwenzakala ntoni ngale cawa. Yazi mamelani kukho icawa nibuya kuzo abanye benu. Kukho khona apha eMthatha. Awukazi ubuzwe ngabantu wena ukuba uyaphi. Awukazi usangena kula cawa. Abantu bodibana nabo bebanganandaba nawe, bebakubulisa abakubulisayo, bangakubulisi, bekungekho ngxaki. Kodwa uthe ukungena kule cawa, abantu they started to notice you. Baqala babuza imibuzo yokuba uyaphi, uyokwenza ntoni. Bakuyeka waphendula lo iphendula bakuyeka abangastopa apho. Mamela soze bakubuze kanti ayikho into abayibona. For the mere fact ukuthi bakubuze ithetha into yokuba ikhona into enzakala. Hayi bazalwane mina nginenzela umzekelo. Hamba musiyazazi ubuya. Andithi uke wakhonza apha. Abanye bena ngangevele nikhonza niqala ukukhonza apha. But kwaba bebakhonza. Ngela xesha usakhonza apho bokhonza khona. Abantu bebadibana na ibile bekuwest bonxiba neuniform yasecaweni kodwa khange bakubuza kuba uyapi. Bezoba lula leyo ukuthi bakubuze kaloku bayakubona unxiba iuniform. Kwezi insuku unxiba iuniform uzela nje unxiba iloko yakho unxiba isiketi sakho bathi hayibo ntombi. Iyaphi indlela na? Bathi abanye yeyi awusemhle ntombi. Bathi uyaphi uthi wena nisayecaweni. Bathi yiphi cawa? Uthi wena apha kumgxashi. Bathi yo uthetha ngalo xa utsho le okuthiwa kuvezwa abantu bayafotwa bavezwe ku Facebook. Oh ntombi ungena kula cawe eveza abantu bafoti baveze ku Facebook. Nawe into ethethwa ngabantu nawe so grampile. Hey kuthethwa kakubi ngecawe yethu hayi mina andisayi we bamba namhlanje yazi le xa abantu into yenzayo ithethisa ayabona kukhona ukuthi abantu bathethe vele ukuthi nawe awenzi kakuhle kodwa kukhona ukwenza into enhle kodwa still intetho zibe khona. Wenza kakuhle kodwa kukho abantu abathethayo. Mamela ndikuxelela indaba yabona xa kwenzeka ngolo hlobo bokwazi ukuba ubambe yona nyana. Into yakho ithetha ukuba ine effect yanyakazisa. Bathetha bakubuza ukuba uyaphi. Babakho igama elibi elilandelayo elithethwayo. Bohlalwazi bayasebenza leyo nto. Ade athi omnye hayi bendibuza nje wethu akhonto. Into sike seva nje kuthethwa kakubi ngala cawe. Ndisake ndifike nami yazi uyakulutha sozeze. Umuntu xa ezoza akaqale athethe kakubi. Uthetha kakuhle because ufuna ukuzwa kuba nyane pha kwenzakala ntoni. Abantu bayofunda nini? Nina ubukhulu bale cawa nibubone mani yazi ubukhulu beIgili Mountain anibubone because number one if le cawe bengana impact eyenzayo kule community bebangasoze bathethe ngayo. Abantu abathethi ngento engekho. Abantu abathethi ngento engenzi into. Wakweva abantu bathetha ngeassemblies.
Wakwenza abantu bathatha ngefaith apha. Kweva abantu bathatha ngeevangelical apha. Kutheni bizicawe nazo nje? Kutheni bangathethi ngazo? Kutheni bangathethi ngazo? Bade bathi kini nilandela izicawe zokufika. Abafundisi baleko Durban. Yo! Base bathi nabafundisi abanganabafazi. Nasoze ndihambe icawe yomfundisi onganamfazi. Uma ngale ukuthi umfazi uzawuthini? Uzambeleka apha emhlanje ume apha uthi uYesu ulapha emhlanje umama uYesu soze. Some things man azidingi nokuthi uzwe uYesu kuvuka. Vuka. Bafuna into abangathetha ngayo. Bafumana abantu basemthatha abathanda uku-entertainer izinto bazalwane fundani uku-ignora ezinye izinto. Ungaphenduli yonke into ebuzwa ngabantu. Xa ngumuntu obhadlile abusuphendula yonke into. Enye uthi uyazi impendulo kodwa ungaphenduli. Xa uzawuthi kuthi kuthethwa le soyaphendula. Kuthethwe nale soyafaka ko WhatsApp. Hayi. Ezinye izinto ijonga uyibuke. Suphendula. Kukho izinto ezingadingi impendulo kodwa ezidinga i-action. Into yokuba akubonakali izenzo. Hey andivale ngodwa. Andivale. Yabona mamzalwane ophawula kuya yonke into, uphala ku status zabantu, uphala ku messages WhatsApp. Why isikhathi fanele ujonge uWhatsApp uthi ungaphenduli. And babona kuba ufundile kodwa awurespond. It's not everything ofanele uyiphendule. Ukho izinto nje uthi le izandingcolisa le. Lena nje anifuni. Ndinayo into endingayithetha kodwa soze ngithethe. Because abanye bathi bamamela bajonge. Nawe ke ngoba ke wena ufuna ukuthula. Wena ufuna ukuthula wena. Wena ufuna izinto zigqithe ungaphawulanga. Omnyathethe kakubi pha. Kanti bazalwane ithini lento yenu? Asithethi ngolohlo. Umzalwane uthetha ngolohlo ithini into yethu? Leyo inesigezo phakathi. Awukwazi ukuthi umzalwane uthi kanti bazalwane ithini into? Bazalwane sigcine sithetha ngento ukuthi sithi asibuze i-updates ngumzalwane okhulile apha. Mhlambe unikezwe i-task yokuthi ucollecte izimali kubantu and people they don't respond. Awuthi kanti bazalwane ithini lento yenu nathula nathi hayi. Sithethi kanjalo no. Xa ngumzalwane lokhu futhi xa utaskiwe yabona ukutaskwa kwathiwa yenza into ukuthi yo uyenza ngokoyika nangokuhlonipha. Kubetheka wena uvumela ukuthi ngamane kubetheke mina. Ngamane kube ngabo abazalwana abathetha kakubi kodwa mina ngizawuthetha right. Musuthi nami ndingumuntu. Hayi soze yo mina soze ndivumela umuntu anikhwela apha enhloko. Kodwa ngumzalwane. uYesu wakhwelwa enhloko wena ufuna ukhwelwa enhloko. uYesu wabethwa kwadonswa islave lesintshebe yasuswa. Wena mina ngingabetha umuntu. Usadinga ideliverance wena sabetha abantu. Usazilwela dinga ideliverance. Fana ukhululeke kulo moya.
Uyabeva abantu kuba respond yalo kukhona apha ndiphushela kho su respond sungena kwi trap because omunye umuntu vele uzawuphendula kakubi wenza ngabomi trap ngoba wena uphuma silwe so yami inbox mina sisi ndiyacela undiqonde uzawuqondwa nje abakutheni wena uzawuqondwa abakutheni why wena kuzafanele uqondwe ngoba kutheni umuntu mosisisu uyamuva sisine ukuba lo ugcwele isigezo lo uyamuva umuntu onesigezo kuba lo ugcwele isigezo sudlala according to her rules because xa uzawudlala igame yomuntu wena uzawuphela wena uzawulila wedwa pha ujo nguWhatsApp wakho ndiyayiyeka kule cawe mina uzawuyeka because kwa wena uphendula yonke into kuthe ndathetha ngento eziphendulwa bathula kwathi qwaka kuthi kutheni uyephu amen kwathula kwathi qwa oniphendula kakubi pha kwa WhatsApp senginibambile nginipaqile iyatsho baniphendula kakubi pha so uphendula yonke into so ufuna uprove ipoint lokuba uright ayi bafundisi don't prove a point yokuthi ubiziwe nguThixo don't prove a point yokuba into bendiyithethe right xa uyithethile undlulile kuyo onengxaki uzawusala abanengxaki yedwa don't want to prove a point ndake ndasukelwa intombazane abanye bayasazi story ndasukelwa intombazane eThekwini yabhala izinto ezingaka ku WhatsApp agqiba apho yathumela ku WhatsApp becawe bazalwane basifumana izinto kwabakho bazalwane abaphendula abanye bazalwane khange baphendula bathi siyamazi bosutata utheni sawuphendula into ethethwa ngumuntu siyamazi lo muntu uyakhonzisa nathi every day siyamazi abanye bathi sisi uthi sithini thina uthi senze ntoni andithi uyasho ukuba benenza izinto so thina uthi senze ntoni yabona intombazana uba okay pha ku WhatsApp ayinamandla kakuhle lento yabo kupha ku WhatsApp bayamngena abazalwane bayamngena yabona ngathi intozana hayi ndizawundlula ku WhatsApp manje ndiya ku Facebook manje yavula i-fake account yathumela eza SMS ebezithumela ku WhatsApp yazithumela pha ku Facebook yakwazi ukuvula i-fake yangena nabanye abazalwane yalokhuza abanye abazalwane yakwazi ukuthola i-access yangena ku Facebook we-iki yayithi intombazana ndake ndaphendula mina ndiyayazi into ofanele ndiyiphendule ndiyayazi futhi into angamela uyabona xa mawungabaza abantu mntana sekhaya unomsindo uzoba nomsindo asozube nepeace sozophumula mamelani bazalwane nginipha iadvice don't reply to anything oyivayo ukube especially don't reply a ghost yabona ighost iza kukhalisa uzawulila ibhedi bemanzi umcamelo ube because uphendulana neghost ighost ngumuntu ongazivezi ukuba ndingubani athathe inamba ezezirikhiwe ayithathe athumele ngayo akutsho nawe ureply ighost ureply ispoke umuntu ongamazi nakumazi hayi bendithi ndiyathula tata yo kukho lagqiba ukuyisenda ngoku hayi tata we I don't reply a ghost if umuntu athetha into azifihle ukuba ngubani soze ndize ndimphendule uzasithumela ezazayeke wena phendulana neghost ispoke into engabonakali into ongayazi uba injani wena uyaphendula soze ndithule namzamkhiva samkhiva yo ngisamkhiva yo ungiqhela kakubi yo lo mntana ngiqhela kakubi ngikhewi phendulana neghost
ufumanisa uba le nto andazi noba ithenga i-airtime yemalini. Kuphela i-airtime uhambe uyothenga i-airtime uloku ubhizi ngapha uyalila. Umkala kakubi lo. I-ghost ilokithi sha. Ubhizi nawe uqumphile ugcwele i-ghost ilokithi nje sha. Kaloku wena ungumntana kaThixo. Uzawushesha uvele la into ayiva kwanto. Uthi noma uthi uyayithumela i-SMS i-ignore ingayifundi kwakuyifunda ibithumele yesibini, ithumele yesithathu, ithumele yesi4. Ithi wena kuzawushona ilanga la namhlanje indaba zakho zaziwa. Nalona wayisetsho njalo ethi namhlanje kathi kushona ilanga la namhlanje kuyobe kwaziwa ukuthi uMJ ndake ndamphendula. Aya ndiguli apha abanye babecinga uba hey uthula nayo utata inoba yikho into angayithetha. Yazi umuntu xa eyazi into akazuthetha. Mzalwane, it's not everything ozayiphendula. Uyayazi awuyazi suphendula. Because kukho izinto othi xa uziphendula ubasela umlilo. Ayikho into ebetha umuntu njengokuthi umuntu athethe into ayithandayo akuthi uzithulele nje. Mbethe ngesilence. Bethe ngesilent. Mbeke ku-flight mode. Beke ku-silent mode. Uzawubhala izithupha zakhe zoze zibe buhlungu. Uthulile. Athi uyabheka ukuthi usendithumele ii-message eziyi-15 akaphenduli neyi-1. Unamanga uzawuyeka. Ngakusasa kuvuse uyibone uba ingenile soyivula. Soyifunda nokuyifunda. Zithulele nje. Ayibo haleluya. Ndifike njani apha? Hayi kaloku bendithetha ngomama mina ogobile. Ndifike njani apha? Ndifike njani apha bazalwane? Ndifike njani apha? Mamelani nina sometimes nizibangela nina izinto. Zibangela nina izinto. Umzalwane aphendule because ufuna uprove ipoint okuba yena akayazi lento. Mzalwane uyayazi awuyazi. Suphendula xa singekho isidingo sokuphendula. Nandathula ndathi qwaka. Wabona ukuba utshabalala akaphendula. Wayiphonsa ngapha kubafundi, wayiphonsa ngapha kuNdlela. Na uNdlela nganixelela. Wayiphonsa kuNdlela. uNdlela wamphendula wathi hayi noma ungathini thina kushintsha ukuthi ngutata wethu yazi. Wathi khawuze nalo mntana siyamfuna vele sifuna ukumbona. Wathi kuzawuphela le veki. Hayi salinda yaphela iveki wakhunjuzwa. Wathi wasise asikalibali silinda umntana. Yathi ithi Thursday wabe sekabanjiwe ighost wabanjwa. Wathi wasise hayi khawusho lento uyithethayo uyithatha